Diresaun Jerál Ambiente liuhusi Diresaun Nasionál para Alterasaun Klimátika, ne'ebé mak hamahan an iha Ministériu do Turizmu no Ambiente, servisu hamutuk ho UNDP Timor-Leste realiza serimónia entrega ekipamentus reparasaun refrijerasaun no ar kondisionadu ba benefisiáriu sira ne'ebé mak durante ne'e fó kontribuisaun hodi implementa programa Halakon HCFC iha Timor-Leste. Distribuisaun ne'e hanesan parte ida hosi programa nasionál Timor-Leste nian hanaran Programa Jestaun Halakon HCFC ka hidroklorofluorokarbonetu iha Timor-Leste, ho objetivu atu elimina nia kuantidade antes tinan 2030, ne'ebé mak fó impaktu ba hamihis kamada de ozonu, nu'udar kamada ida ne'ebé mak proteje vida moris nian husi radiasaun ultravioleta. Xefe Departamentu Ozonu iha Diresaun Jerál Ambiente, Luis dos Santos Belo, hatete liuhusi atividade ne'e fahe ekipamentu RAC ho item 20 ba ofisina reparasaun hamutuk ualu, ne'ebé mak servisu halo manutensaun ba refrijerasaun, ar kondisionadu no sentru treinamentu vokasionál iha Timor-Leste hodi bele proteje kamada de ozonu. Ami servisu hamutuk sira para sira ajuda ami proteje ambiente, liuhusi sira-nia servisu tékniku ne'ebé loroloron sira halo atu labele hasa'e emisaun gás HCFC ba atmosfera, hodi estraga kamada de ozonu, hodi ita bele protejidu atu labele hetan radiasaun ultravioleta B husi loro-matan, ne'ebé bele halo ita moras kankru, no bele mós halo biodiversidade sira hetan problema, ou ikan sira iha tasi bele problema. Entretantu, reprezentante UNDP Timor-Leste, Adeline Carrier, iha nia mensajen ne'ebé lee hosi Pedro Marçal da Costa, hanesan jestór programa, haktuir katak ekipamentu ne'e hetan liuhusi projetu Planu Jestaun Fazeadamente Hidrofluorokarbonetu, tuir Protokolu Montreal. Ho ida-ne'e, UNDP prontu apoiu, fornese risku konfiansa governu nian servisu hamutuk, para bele ajuda netik sasán sira ne'ebé bele ajuda ita-nia kompañia sira bele hadi'a AC, hadi'a jeleira sira, oinsá bele utiliza sasán sira ne'ebé bele kontribui ba redusaun gás hidrofluorokarbonu. Hafoin entrega, governu liuhusi Diresaun Jerál Ambiente sei halo kontrolu nafatin ba kada ofisina, nune'e ekipamentu ne'ebé entrega ona bele utiliza tuir nesesidade servisu nian.